Abarim MAC Borsing Rongpi kedam tang penanganar ni pen kisu kacholong logajo kisu kepa meji aphan along se kachelanga hem along kepon dopiklo bon sidame alang ni phan arna makang hon ki thimuna ga jok jakhong cheklo ni phainer cap arni apirthe pen chi usi arna marni plantang Lakhain ko rapli Deopani constituency pen Abarim MAC Kalitang Borsing Rongpi bangso apirthe pen chi utanglo Kedam tang MAC election na pijong pen alangli sugar, diabetes, lapen blood pressure, stroke kiso cholong loglo. Alangli kiso ke long loga jok along hospital along si Chelangpon bomsi ke padusia bangke Dimapur along kedo referral hospital mate Christian Institute Health Science and Research Center along si Chelangpon bomahut anarlo porphai simalom asangtet jutkoklo. Alang le asar buramen lake Kalitang Chandra Singh Rongpi lapen asar piamen lake Kalitang Kasang ingtipi hanlo. Alang li mahang ke thega dim lake non golaghat ahabar ke padpon Uriam Hut Forest Village safe sagara long hanlo. Alang li apirthe do bomahut ke claim ke dama molake Suri Isira Trokner ke Brasir ke Aninkana hut Autonomous State Demand Committee ASDC asor karpen Karbi Anglong District Council ke ADC mate Karbi Anglong Autonomous Council ke AAC ke charipon chengahut Karbi Anglong District Council along Member of District Council MDC Ninkan Troxy Apharman Khiponlo laban puthot Congress Sarkar ke charipon ahut Ninkan pho Apharman Karbi Anglong Autonomous Council ke AAC along MAC ang hoy Khipon thulo alangli ke dobo mahutsi Deobani College pen tanglo Bordeka Timu School Bornirja Langmili Rongrop Tovar Medical Sub Center pen tanglo ongdung kaching thora sayamo dengponlo lapenan parta alangli rara sai sitame penang an claim piloposi don rawatum pen nang pachini don alangli asomar bang troxy asu lapen adona rabatuma phan chepamo tekanglo Balipathar pen projanterang Karbi Anglong live